Jadi sebedau kita belajar ke pelajar kita besar itu pengarap semua penyakal arap kita bersampi. Aku mengiring ke dalam sampi dulu. Petara Apai kami di surga, terima kasih Tuhan ke sehari tu kami lihat begulai dalam program begulai pelajar tu. Lebuh maya kami bejurai ke pelajar tu, arap ke Roh Kudus Tuhan enggau malaikat Tuhan bisi begulai enggau kami. Kami kami tau nerang pelajar tu enggau manah, kami bala peninga kami ulih tebuka ati lalu mereti ke pelajar sehari tu begulai enggau kami. Dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Okay, terlebih dulu aku Pastor Penny nyadi moderator ungkup program sehari tu ianya begulai belajar dalam sehari tu kitai bisi begulai enggau Pastor Walter iya ke megai ari gerija menua Miri enggau Lambir. Nama berita nuan Pastor ke sehari tu begulai enggau kitai? Manah Pastor Pindi, manah. Manah kami ba Miri tu. Oh, puji Tuhan Pastor. Lalu kenya mega kitai deka begulai enggau Pastor Denver iya ke diatu iya udah megai gerija ba kawasan daerah Pantu kitai. Nama berita nuan dia Pastor Denver? Manah, manah, manah Pastor. Oh, terima kasih Pastor ulih begulai enggau kitai sehari tu ngagai nuan. Kenya mega enggau siko agi uh, pastor kitai kari megai menua Kapit iya nya Pastor Jengki. Nama berita nuan Pastor? Oh, manah, manah Pastor, manah. Oh. Okay, jadi terima kasih ngagai kita sebuat laban ulih begulai enggau aku sehari tu uh, nerang ngagai bala peninga kitai. Tajuk kitai ke sehari tu iya nya pengarap ngelaban semua penyakal. Jadi dalam ayat buku Mazmur 119 ayat 11 madah kitai aku udah nyimpan adat nuan dalam ati aku ngambika aku enda bedosa ngelaban nuan. Jadi dia kitai deka uh, meda uh, ba pelajar tu kelebih agi silik agi nama utai ke udah nyadi ba abad ke-16. Uh, ngambi contoh baka sida pengawa ti digelar Bintang Reformasi, iya ke udah berengkah 200 taun tumu agi, diatu berepun deka manchar enggau tampak puncak reformasi diatu iya kumbai kitai enti udah datai. Dalam pelajar tu mega kitai deka bejurai ke lima iti pekara iya nya kumbai kitai Sola Scriptura, nya Bup Kudus aja, kedua Sola Gratia, pengasih aja, ketiga Sola Fide, pengarap aja, keempat Solus Christus, semina Kristus, lalu kelima Soli Deo Gloria, mulia semina ngagai Tuhan Allah Taala aja. Dalam pelajar tu mega kitai deka bebagi bisi dua iti rengat iya nya keterubah pelansar pengarap kumbai kitai Sola Scriptura, Soli Deo Gloria lalu ba ba pelajar hari minggu lagi kitai deka meda genap iku orang ke bisi Bup Kudus ba pelajar satu penyalin dalam Bup Kudus dan nya ba renggat kedua pelajar dalam pengalaman kitai deka nerang ke reti uhh Sola Gratia enggau udah nya mansang dalam pengarap udah nya kitai meda simpul pelajar kitai sehari tu. Au ke sehari tu kitai deka uhh timpuh diatu kitai deka begulai enggau Pastor Walter iya deka nerang enggau kitai uhh nama reti Sola Scriptura enggau Sola Deo Gloria. Uhh nama dalam penemu nuan Pastor Walter dalam pelajar tu uhh ulih kitai timpuh diatu awak nuan nerang pelajar tu ngagai bala peninga kitai ke sehari tu. Okey terima kasih Pastor Pendi ke nyadi moderator kitai ungkup program tu. Nyadi ba timpuh pelajar kitai ba hari minggu tu iya nya Sola Scriptura iya ke reti iya nya tadi semina Bup Kudus aja. Nyadi Sola Scriptura tu tadi diambi lebuh zaman jaku dikena sida Martin Luther suba bala reformasi kelia iya ke ngajar pasal Bup Kudus semina Bup Kudus aja iya ke nunjuk nyi doktrin tauka jaku iya ke bendar ke diberi Allah Taala ngagai kitai mensia. Nya alai ba buku Jeremiah bagi 15 ayat 16 ditu iya madah, Nuan udah bejaku ngagai aku, lalu aku mendingka semua leka jaku nuan, aku endang enggi nuan. Tuhan Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, lalu leka jaku nuan ngasuh ati aku gaga sereta lantang. Nya alai ke dipadah Pastor Pendi tadi ba abad 16 mayuh amai reformasi ke nyadi maya nya kelebih agi sida iya ulih ngubah utai ke nyadi dalam pengarap orang maya nya nyentuk ke maya tu. Laban orang reformasi maya nya sida iya amai amai belajarka Bup Kudus ngenangka pasal Bup Kudus nyadi semina Bup Kudus aja iya ke ngajar utai ke bendar ukai ari penemu mensia ukai ari penemu gerija. Semina iya ke dikena iya nya ari Bup Kudus. Semua nya bepun ari Kudus. Nya alai berita iya madah baka ni kitai ka ubah nyadi baka sida iya. Pengawa nyelai tu nyadi ba sida beduduk ari sida iya ke bebacha ke jaku Tuhan. Nyadi baka ni pengidup kitai kemaya tu ti kitai mening pengidup kitai kemaya tu mega enda ulih lari ari Bup Kudus. Kitai belajarka Bup Kudus, ngasuh Bup Kudus tu tadi, kitai meda iya ulih nyadi siti pelasar dalam pengarap kitai. Lalu iya mega ulih nyadika siti semaya ngasuh kitai tu berani sereta kering dalam pengarap. Lalu lebuh kitai macha Bup Kudus tu mega kitai deka bebuah, bebuah iya ke chukup manah dalam kayu pengidup kitai. Ukai semina nya aja, iya ulih mancharka pengelantang kitai, meri kitai pengadang, penampak lebuh kitai duduk diau dalam pemetang. Lalu iya mega ngajar kitai penunga, penetap, pengering enggau pemintar kitai. Ke penudi sekali, pengidup kitai, tubuh runding kitai tadi bepelasar nitihka pengidup Roh Kudus. Nyadi tu meh pelajar ke chukup jelas, chukup manah iya ngajar kitai, kitai tu tadi enda ulih lari utai ke diajar ari Bup Kudus laban kitai nemu makin ujung pengidup mensia, makin nya meh kitai deka berunding nitihka penemu diri empu enda bepasarka Bup Kudus. Jadi nya meh penemu ku ba pelajar ke ditu, Pastor Pendi. Oh, chukup manah na buah penemu nuan Pastor Walter dalam pelajar Sola Scriptura tu. Nang sigi amai, enti kitai nulai belajar Bup Kudus, kitai enda mereti. Udah kitai belajar Bup Kudus, mayuh berekat diterima kitai. Lebuh maya kitai belajar ke tu munyi ke sebut nuan tadi, lantang meh kitai udah belajar Bup Kudus ni. Pastor Walter, nyadi diatu kitai deka begulai enggau pastor kitai, iya deka nerang ngagai kitai ba pelajar hari Satu, iya nya tajuk ke udah tulis ditu, genap iku bisi Bup Kudus, Pastor Denver nerang ngagai kitai pasal pelajar genap iku bisi Bup Kudus tu. Timpuh tu diberi ngagai nuan Pastor Denver, awakka nuan nerang ngagai bala peninga kitai. Okey, selamat lemai. Selamat lemai. Terima kasih ya Pastor Pindri ke udah nyadi moderator kitai. Nyadi aku deka serurai ke pelajar kitai ba hari ke-1. Nyadi ba hari ke-1 kitai kati ke genap iku bisi Bup Kudus. Tang jaku Allah Taala majak ngerekai. Ai ngagai mayuh orang arap. Rasul Paul betunga enggau mayuh macham penanggul ti ngempang pengawa iya merita Injil. Taja pia, iya ngembuan pengarap ke Jaku Allah Taala deka menang ba pengujung pengidup iya. Munyi ku iya, Kami enda tau ngereja utai ngelaban pemendar, tang semina bekereja ke pemendar. Lebuh dulu kelia, reformer mega betunga enggau penguji ti sama. Taja pia, ulih pengarap sida tetap taluk ngagai jaku Allah Taala. Ngambika siti chunto, pemerani betunga enggau pegempang besai nya meh William Tyndale ba taun 1494 ngagai taun 1536 meh. Pengingin ati Tyndale ti pemadu iya Nya meh iya meri negara England salin Bup Kudus ke betul. Ke nyamai dibacha, iya mutus ati deka nyalin Bup Kudus ari jaku asal iya ti ditulis sereta mega nyeruri sekeda penyalah dalam salin ti digaga Wycliffe maya 200 taun ke dulu ari nya. Pengujung iya, nama penyadi enggai Tyndale tu, iya mega lalu ditangkap. Dipenjara, mayuh ari Bup Kudus ti udah disalin iya sereta dikelak di nengeri Worms di menua Germany dirampas lalu ditunu ba mua mensia mayuh. Iya dipechara di Belgium dalam taun 1936 meh nya kelia. Iya pia mega iya pen dituduh ngajar utai ke salah lalu diukum tunu. Sida ke bejalai ke ukum nya nyekak iya lalu lebuh sida iya nanchang iya ngagai tugung panduk lalu nunu tubuh iya sebedau seput iya padam, iya bisi bejaku enggau terang sereta inggar. Jaku tu ku sida iya, Tuhan, buka meh mata Raja England ngena kereja ajih. Allah Taala pen nyaut sampi Channel. Dalam timpuh 4 taun udah pemati iya, 4 salin Bup Kudus dalam jaku Greek pen dichelak sereta disadung. Ba taun 1611, salin ti disebut Bup Kudus versi King James ke dichelak iya ke dipelajar iya ke dibacha orang kemaya hari tu meh. Lalu iya setebal agi dipelasar pengawa salin tender tu. Lalu bisi sida 54 iku pakar ke ngeluarka pengawa nya endang tebal agi belalauka salin dalam jaku English ti digaga tender dulu ari nya. Nyadi pia meh ga sejarah orang ke dulu kelia ke udah meri jaku. Lebuh maya Bup Kudus berisi English benung dikia lalu dikeluar. Bala orang mayuh ti mereti ke bukai pun mega besalin ke Bup Kudus ngagai jaku sida empu. Baka tu meh jalai Bup Kudus ulih dibacha orang ke diau di menua Eropah enggau ba menua baru Amerika, iya nya ari Martin Luther, ari Jerman, Perry Robert, Oliver Keaton, Craig, Grace, Bible Police, SDO di Rita, Penny, Elika Bible, Greece. Nya meh lima iti bansa jaku ke sigi bisi disalin dalam Bup Kudus meh nya. Au terima kasih ngan nuan Pastor Denver iya ke udah nerang pasal Nanti amai kiti tai meda dalam utai ke sebut dia tadi sida baka sida Martin Luther tu Perry Robert sida tu udah berjasa amat udah dalam pengidup kitai ke diatu enti nadai sida tu engka kitai enda nemu agi chelak Bup Kudus iya ke original laban sida tu bisi nyalin ngagai jaku bansa bukai nya nyadi berkat amat ngagai ungkup mensia ke raban mayuh dalam dunya tu. Oh, terima kasih ngena ngagai Pastor Denver udah nerang ngagai kitai tadi. Diatu kitai deka begulai ba pelajar hari dua iya nya kitai deka begulai enggau awak pasal tajuk ke di atas nya nya penyalin Bup Kudus. Oh, Pastor Jengki, tukuh tu diberi ngagai nuan awakka bala peninga kitai tau nemu agi dalam pelajar tu ke sehari tu. Jadi aku deka nyambung ke jalan cerita ke udah dibai oleh Pastor Denver tadi nya meh tajuk ke madah penyalin Bup Kudus. Jadi enti kitai meda ba dalam buku 2 Peter 1 ayat 20 dia iya bisi madah ngagai kitai Dulu ari semua utai bukai kitai enda tau enda nemu tu, nadai orang ulih nerangka jaku ti benabi ba dalam Bup Kudus ngena ke penemu iya empu. Nyadi enti kitai meda ba dalam iya empu ayat ba dalam buku 2 Peter 1 ayat 20 nya ba ditu udah terang-terang madah ngagai bala kitai semua bahawa lebuh maya kitai deka macha Bup Kudus nya tadi kitai nadai sulih ngena ke penemu kitai empu. Baka chunto enti kitai meda ba dalam cherita orang kelia iaitu cherita Martin Luther ya. Jadi cherita Martin Luther tu iya keterubah iya macha Bup Kudus ba dalam jaku Latin. Lalu lebuh maya iya macha Bup Kudus ba dalam jaku Latin nya tadi ba dia kitai meda pengidup iya tadi. Pengidup iya pun lalu berubah ya. Pengidup iya lalu berubah laban ketegal ukai ketegal ngena ke penemu iya empu nya tadi tapi laban ketegal bisi roh ti ke mimpin lebuh maya iya macha Bup Kudus nya tadi. Laban lebuh maya kitai macha Bup Kudus nya tadi kita ukai semina macha baka kitai macha ke buku cherita ke bukai. Laban Bup Kudus tu lain ti kitai macha Bup Kudus tu ngena ke penemu kitai empu enggai nyadi nya laban tu adalah jaku ari Petara empu ya. Jadi Ba ditu kitai meda lebuh maya iya nyilakka lambar-lambar Bup Kudus nya tadi iaitu Martin Luther nya tadi iya nemu bisi kuasa ke tinggi udah meri penerang ngagai runding iya tadi. Dia kitai meda bahawa lebuh maya Martin Luther nya tadi macha Bup Kudus nya tadi iya bisi kuasa ke tinggi ke udah meri pemintar ngagai iya lebuh maya iya macha. Injil lalu idup sereta berkuasa, tradisi ke petang lalu padam pengasih Kristus lalu angkat kuasa nama ke nerang runding iya. Nyadi ba dia kita meda ba dalam buku John 14 ayat 26 enggau John 16 ayat 13 dia iya bisi madah ngagai semua bala kitai terang-terang iya madah Roh Kudus nya aja meh ke bisi kuasa nyalin Bup Kudus nya tadi. Nah, dia kitai meda bahawa lebuh maya kitai macha Bup Kudus nya tadi, enda tau enda nya tadi kitai mesti ke besampi minta ke Roh Kudus nya tadi meri pemintar pemandai ngagai kitai. Enggai ke lebuh maya kitai mentafsir ngena ke penemu kitai empu nya tadi, kita akan ngaga bisi penyalah. Penyalah ke bekeni nya tadi lebuh maya kitai macha Bup Kudus nya tadi, Bup Kudus nya lain ke kedeka oleh Bup Kudus nya tadi lain ke deka dalam runding kitai ngereja ke utai ke deka oleh Bup Kudus nya tadi. Nya kebuah nya tadi penting kitai nya tadi minta kuasa Roh Kudus nya tadi mimpin kitai. Awak ke Roh Kudus nya tadi mimpin kitai ngagai jalan ti manah ya. Nya meh ke mandang ke pemendar ke bisi dalam bup nya. Roh Kudus ke sama ke diberi ngagai kitai lalu nya meh ngasuh kitai ulih. Mereti mega. Ha. Jadi berepun ari timpuh nya tadi tradisi ke diajar gerija enggau batang pemendar ke bisi dalam Bup Kudus lalu enda agi ulih sejalai. Utai ke ulih nyadi atur pengarap enggau perangai semina ke ditemu dalam Bup Kudus aja. Tu meh ke udah dipadah Roh Kudus ngagai bala kitai. Nya kebuah bala menyadi semua lebuh maya kitai deka macha Bup Kudus nya tadi enda tau enda kitai nya tadi uhh besampi dulu awakka kitai mereti awakka kitai ulih ngena jaku Bup Kudus nya tadi ngagai jalai ti manah ya ngagai enti kitai ngena ke penemu kitai empu nya tadi nyimpang pejalai pengidup kitai nya tadi. Nyau ke ukai ngasu kitai ukai semina muai dosa agi kitai nya tadi, nyau ke nambah dosa agi kitai nya tadi ya. Eh terima kasih nganan Pastor Jengki nang sigamai lebuh Pastor Jengki nerang kitai ditu tadi. Tiap iku orang ke nyalin Bup Kudus nya tadi nang sigi diiring oleh Roh Kudus. Nyadi pia mega lebuh maya kitai macha Bup Kudus kitai enda tau enda berepun enggau sampi dulu. Nyadi terima kasih nganan Pastor Jengki enggau penemu nuan iya ke manah amai dalam penyalin Bup Kudus tu. Sekali agi kitai deka meda jaku Ellen G. White ditu ke dipadah dalam The Desire of Ages lambar 671 iya madah, Ajar pasal jaku Allah Taala deka nadai tuju enti saup Roh Kudus nadai seruran bisi. Semina iya aja meh pengajar pemendar Tuhan ke ngasi. Semina lebuh pemendar disempulang enggau Roh Kudus ke tama dalam ati, tu aja meh ke ulih ngasuh orang tebuka runding lalu berubah dalam pengidup. Orang engka ulih ngayanka urup-urup ari Jaku Tuhan, iya engka teleba enggau semua pesan tauka semaya, tang enti nadai Roh Kudus, enda tetap pemendar nya nadai siku orang deka labuh ngagai batu sereta pechah. Nyadi nya jaku lanjut manah amat ungkup kitai. Dia kitai deka ngalih ngagai ba pelajar kitai seterusnya, iya nya ba pelajar kitai ba hari ketiga. Sekali agi kitai begulai enggau Pastor Denver. Iya nerang enggau kitai reti sola gratia, sola fide enggau sola Kristus ngagai kitai semua. Timpuh tu diberi ngagai nuan Pastor Denver awakka bala peninga kitai nemu agi reti utai ka dipelajar kitai ba sehari tu. Okey, terima kasih Pastor Philip. Nyadi ba pelajar ke hari tiga tu kitai deka beturai ke jaku pasal sola gratia. Sola Fide, Solus Christus. Jaku tu ke datai ari bahasa Latin meh. Ti kitai berati ke Sola Gratia tu bereti iya kitai selamat semina ulih pengasih aja. Nyadi iya kedua Sola Fide jalai dikena bulih pengasih semina ulih pengarap. Lalu iya ketiga, tu meh pemeri Allah Taala, pemeri Anak Iya, Kristus. Laban kita udah diselamat ulih pengasih ketegal pengarap. Pengelepas nya ukai utai ti ulih kita ari pengawa kita. Pengelepas nya pemeri Allah Taala ngagai kitai mensia. Enti kitai meda pengidup ke baka tu, kitai beratika jaku Allah Taala ti udah nyediaka penyelamat nyadika pemeri ne. Roh Kudus nya iya nguluka kitai nerima ulih pengarap ti ulih datai utai ti udah disediaka Kristus percuma ngagai kitai mensia. Dini kitai ngiga ke nya percuma ba dunya bebayar. Nya ungkup nengah jalai pemati iya datas kayu legang, Jesus ti Anak Allah Taala udah meri nyawa iya ti sempurna nyadika piring kena ngampunka dosa kitai. Nadai agi kitai ngena piring baka kelia meh ngeleh baka ke sida kelia ngena jelu ne, jelu domba tauka sapi kena sida iya muai dosa. Tang diatu kitai bisi Jesus empu nyadika piring. Piring iya ke chukup sempurna ungkup kitai mensia. Laban nama kebuah kitai pia neh? Ketegal ari dosa, kitai lalu kena ukum pemati ti meruan. Taja pia, Tuhan udah nyendiaka pejalai dikena mayar ukum kitai sereta meri pengidup ke meruan ngagai tiap iku kitai iya ke arap ke iya. Martin Luther enggau bala Protestan Reformer ke bukai tetemuka Kristus lalu Kristus siku aja ti nyadi pun penatai penyelamat sida. Ari nya Luther pen berengkah nusi berita manah pasal pengasih Kristus ti nyelamatka mensia. Mayuh mensia datai deka ninga ajar iya ti negu ati sereta ngubah pengidup sida. Selama tu mensia mayuh udah dikungkung tradisi gerija Jerman pertengahan nya lalu dipeksa ngena chara ritual atur nyembah enda sebaka ti dikena gerija beratus taun ti nadai meri pengidup rohani ngagai sida. Jaku ajar Luther ti datai ari Bup Kudus udah negu ati mensia lalu pengidup sida iya pen berubah. Lebuh Luther macha Penyanggup Baru, ati iya penuh gaga meda pemadas Allah Taala. Ati iya amat iran meda pengingin Allah Taala deka ngamatka semua mensia. Ajar ti chukup popular diajar bala tuai-tuai gerija maya nya kelia, keselamatan nya utai ti sekeda bagi dikereja mensia lalu sekeda agi bagi kereja Allah Taala. Tang utai ti ditemu Luther iya nya pemati Kristus atas kayu regang nya udah chukup ungkup semua kitai mensia. Terima kasih ke nuan Pastor Denver ke udah chukup manah nerang ke pasal sola gratia tu. Lalu meh kitai ninga sola gratia tu iya nya reti ulih pengasih aja. Sola fide reti nya ulih pengarap aja enggau Solus Christus tu reti nya Kristus aja. Enti nadai pengasih ari Tuhan kitai mega nadai bulih penyelamat baka ke diterang iya tadi. Terima kasih ngan nuan Pastor Denver iya ke udah meri pelajar tu enggau chukup manah ngagai kitai semua dalam pelajar kitai seterusnya iya nya dalam mansang dalam pengasih. Awakka nuan nerang ngagai kitai Pastor Walter ngagai bala peninga kitai dalam mansang dalam pengasih tu. Okay, terima kasih Pastor Pendi. Jadi ba pun pelajar kitai ke kali tu iya nya ngenang ke pasal Eh penudi, penudi ba pelajar kitai kali tu iya ngenang ke pasal mansang dalam pengasih. Ti kitai mereti ba ayat ke diambi kitai ba 2 Peter bagi 3 ayat 18 madah kitai tang mansang kitai dalam pengasih enggau penemu pasal Yesus Kristus ti Tuhan enggau Juruselamat kitai. Beri meh mulia ngagai iya diatu enggau belama belama iya. Jadi ba jaman kelia kitai ninga tadi sida Martin Luther jadi bala-bala penyalin Bup Kudus bukai sida iya tadi ngembuan mansang dalam pengarap sida iya, sida enda ninggal ke pengasih Tuhan dalam pengidup sida iya. Bekeni bekeni pun nyadi dalam pengidup sida iya, bisi sekeda nya dibunuh, ditangkap, dijil, agi meh sida iya ngembuan ke pengasih Tuhan. Iya ka ngering ke setiap pejalai sida iya. Baka nya mega ngagai kitai ke diatu, kitai mega terus mansang dalam pengasih Tuhan, tan ke pengarap kitai. Nya alai lebuh kitai ngenang ke aki ini kitai kelia, macam meh pelajar ke dipelajar sida iya lebuh sida bedau ngelala sapa Tuhan Yesus nya tadi. Sekeda jadi macam meh chara sida iya ngena ngulihka penyelamat, miring, nyembang keramba tauka ngemediska tubuh diri, macam meh pekara utai ke dikereja sida iya kelia. Tang lebuh utai nya nyadi dalam pengidup kini kitai kelia, utai nya ukai semina ngasuh sida iya lantang tang ngemedis nataika penusah dalam pengidup sida iya. Lalu nya enda chukup ungkup sida iya. Lebuh sida datai ba timpuh tetemuka pengasih Kristus nya tadi tauka ajar pengasih nya tadi, sida iya lalu berengkah maya nya meh sida iya enggai ngelepaska nya. Nyentuk ke ditu meh kitai agi ngetanka pengasih Tuhan nya tadi. Laban lebuh kitai mansang dalam pengasih Tuhan, penyelamat kitai, nadai mayuh leman. Kitai enda ngemediska diri, kitai enda ngasuh tubuh kitai tu telih, ajar-ajar ke enda sekena. Tang kitai ngasuh kitai tu tadi semina senurut undang-undang tauka pelajar iya ke udah dipadah ba Bup Kudus. Nya alai ditu kitai meda pelajar ba pengujung tu meh chukup ngajar kitai, madah enggau kitai lebuh kitai dalam bepengarap enda tau enda mansang dalam pengasih Tuhan, enda tau enda arap ke Tuhan nya tadi Juruselamat kitai kelebih agi Tuhan Yesus ti ke udah mati ungkup kitai semua. Jadi nya meh pelajar kitai ba penudi tu Pastor Pendi. Oh, terima kasih ngagai nuan Pastor Walter. Endang sigi amat enti kitai nadai mansang dalam pengarap, runding kitai nadai betambah, kitai nadai ngelala pengasih ke bendar diberi Tuhan. Nyadi dalam Bup Kudus mega udah ngajar kitai bekeni Tuhan ngajar kitai chara mansang dalam pengarap, mansang dalam pengidup. Ari nya tadi kitai nemu bagi batang pelajar iya ke bendar. Laban enti enda pia, mayuh ajar-ajar ke bukai dalam dunya tu tang enti kitai enda bepadu dalam Bup Kudus, kitai sigi salah. Nya alai terima kasih Pastor Walter. Ditu kitai deka nyimpul pelajar kitai ke sehari tu. Sekali agi aku ngangau ke Pastor Jengki kitai awak iya nyimpul semua batang pelajar kitai sehari tu. ngagai bala peninga ke bisi ke sehari tu. Terima kasih ngagai nuan Pastor Jengki ditu nuan nerang ngagai kitai semua. Okey, jadi terima kasih ngagai Pastor Pendy yang udah dibai oleh Pastor Walter, dibai oleh Pastor Denver tadi. Chukup manah ke semua pelajaran ke udah di dirandau kitai nya tadi. Jadi enti kita kembali kepada ayat jadi enti kitai meda ba dalam buku The Great Controversy halaman 249 tu iya bisi madah ngagai kitai prinsip ke besai ke dipegai bala reformasi tu sebaka enggau ke dipegai oleh orang Waldenses, John Wycliffe, John Huss, Luther, Zwingli enggau bala orang bukai ke sama begulai enggau sida. Tu meh kuasa Bup Kudus ke enda nemu salah, ke nyadi adat ba pengarap enggau kereja. Nyadi sida ke udah nulak hak ataupun nulak pemendar nya tadi ya raban kunsil, padri enggau bala raja ti deka nguji nguasa runding orang ke pekara agama. Bup Kudus meh ke nyadi kuasa sida. Ari ajar nya sida ngabas semua doktrin enggau semua utai ke bukai ke diempu orang. Pengarap ba Tuhan enggau Jaku Iya tu meh ke ngeringka bala orang kudus tu lebuh sida kempang berambunka nyawa diri. Lantangka ati, pia ku jaku Latimer ngagai orang ti sama deka diukum bunuh begulai enggau iya. Lebuh maya api enda lama agi deka nutup mulut sida. Sehari tu kitai deka nungkunka dian baka tu ba England ketegal ari pengasih Tuhan. Aku arap iya enda deka padam. Work of Hugh Latimer 1 ayat 8. Jadi ba dalam tulisan Ellen G. White tu iya madah ngagai semua bala kitai mayuh orang yang udah nulak pemendar. Nya mega sida iya tadi udah mentafsir jaku Alkitab nya tadi ngena ke penemu sida iya empu. Kadang kala mentafsir ayat kitab menggunakan peneka sida iya empu untuk kepentingan sida iya empu. Jadi nya ke bahaya iya enti kitai nadai minta Roh Kudus mimpin kitai lebuh maya kitai deka belajar ke Bup Kudus nya tadi. Tuhan udah chukup manah ngagai semua bala kitai, udah mati ba kayu regang ungkup semua bala kitai supaya kitai nya tadi ulih nemu jalai ngagai menua serega nya tadi. Jadi nya meh aku pu penyimpul. Oh, terima kasih ngagai nuan Pastor Jengki ke udah meri pelajar simpul ke chukup manah bendar dalam pelajar kitai ke sehari tu. Nyadi terima kasih ngagai kita tiga Pastor Walter, Pastor Jingki enggau Pastor Never udah begulai ke dalam program begulai pelajar dalam pelajar filsafat ti kelima tu tadi. Nyadi kena tai nutup pelajar kitai tu, kitai minta Pastor Walter sampi penutup ungkup kitai semua. Okay, aram kitai besampi. Tuhan Apai kami dalam Perintah Serega meri puji terima kasih agai Nuan Tuhan kena ngiring kami kelebih agi lebuh kami belajar ke jaku Nuan kali tu. Chukup manah pelajar tu Tuhan. Kami ngementai ke penemu ukai penemu kami Tuhan tang penemu ari Bup Kudus. Nya meh utai ke dipelajar kami tadi jaku Nuan leka ari Bup Kudus enda ulih lebih ari nya. Tang nya meh utai ke dititih kami tang kami enda lupa. Kami diiring Roh Kudus Nuan ngambi kami nemu kami enda limpang ke bukai enda ngena penemu diri empu Tuhan. Terima kasih Tuhan udah ngiring kami sepanjai program tu. Terima kasih ngagai bala peninga ke dah ninga program tu Tuhan. Laban kami deka nyerah sampi tu dalam nama Tuhan Jesus penyadi pelepas semua kami. Amin.